Пӗлтӗрхипе танлаштарсан республикӑн кӑҫалхи хысни ытларах тулса пырать. Ӳсӗм 7 процента яхӑн. Уйрӑмах вырӑнти бюджет пуянланни палӑрать. Районсемпе хуласен иртнӗ 3 уйӑхри тупӑшӗ иртнӗ ҫулхи ҫак тапхӑртинчен самай пысӑкрах. Кун пирки паян Чӑваш Ен Правительствин черетлӗ ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Пӗрремӗш кварталта ҫулталӑкри тупӑш виҫин чӗрӗкне кӑна мар, 27 ытла процентне пурнӑҫланӑ. Налуксем пуҫтарасси лайӑхланнипе, патшалӑх пурлӑхне тара панипе те ҫыхӑннӑ ҫакӑ. Хысна тӑкакӗсем те пӗлтӗрхинчен нумайрах. Уйрӑммӑн илес пулсан вӗрентӳ тытӑмне 10% ытларах укҫа уйӑрнӑ. Ку чи пысӑк ӳсӗм. Хушма нухрат класс ертӳҫисене хавхалантарма, тӳлевсӗр апатлану тӑкакӗсене саплаштарма, ача сачӗ тума кайнӑ. Ҫураки хӗрсе пынӑ вӑхӑтра ял ҫыннине тӳрремӗн пырса тивекен йышӑну та турӗҫ паян. Чӑваш Енри ҫӗр ӗҫченӗсем тыр-пул акса ӳстерме тӑкакланӑ укҫан 50 процентне тавӑрма пултарӗҫ. Министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче паян ҫак саккун проектне ырларӗҫ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов пӗлтернӗ тӑрӑх, аграрисене пулӑшма чикӗ леш енне тулӑ, урпа, ыраш, куккурус, рапс, хӗвелҫаврӑнӑш, соя ӑсатнӑшӑн патшалӑх пошлини тӳленине саплаштарма укҫа уйӑрӗҫ. Паянхи кун тӗлне ҫак субсидие республикӑри 500 ытла пӗрлешӳ илме пултарать. Кӑҫал сывлӑх сыхлавӗ те хушма пулӑшу илет. Ҫӗршыв хыснинчен килекен 1 миллиард та 600 миллион тенке сывлӑх сыхлавӗн пирвайхи тытӑмне вӑйлатма ярӗҫ. Вӑл шута профилактика ӗҫне анлӑрах йӗркелесси, фельдшерпа акушер пункчӗсем тӑвасси тата ытти те кӗрет. Асӑннӑ укҫан пӗр пайӗ вара кӑшӑллӑ вирусран сиплемелли эмел таврашӗ туянма кайӗ. Халӑх сывлӑхӗ тухтӑрсенчен кӑна мар, кашни ҫынран хӑйӗнчен нумай килет. Сывлӑха ҫирӗплетмелли майсене ытларах тӑвасси вара патшалӑх тивӗҫӗ. Ҫак тӗллевпе Шупашкарта часах ҫӗнӗ спорт шкулӗ пулӗ. Унта ушкӑнпа вылякан вӑйӑсене аталантарӗҫ. Тӗпрен илсен ачасемпе ҫамрӑксене волейбол выляма хӑнӑхтарӗҫ. Ҫӗнӗ шкул авӑн уйӑхӗнче вӗренӳ ҫулӗн пуҫламӑшӗнче ӗҫлесе каймалла. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин.